Bismillahirrahmanirrahim. Muzina la Mulungu wachifundo wachisoni. Wassamai dhatil buruj. Ndikulumbirira thambo lomwe lili ndi buruji, nyenyezi zikulu-zikulu. Wal yawmil maw'ud. Ndi tsiku lolonjezedwa, kuwerengeseredwa ndi kulipidwa. Wa shahidin wa mashhud. Ndi oyikira umboni ndi oyikiridwa umboni. Qutila ashabul ukhdud. Atembereredwa eni ngalande za moto zomwe adali kuwazunzira okhulupirira Allah. An-nari dhatil waqud. Ngalande za moto wa nkhuni zambiri zomwe adali kuzikoleza ndi kuotchera okhulupirira. Idhhum 'alayha qu'ud. Pamene iwo adali chikhalire mphepete mwa ngalande za moto. Wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Uku iwo akuyang'anira zomwe amawachitira okhulupirira. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. Sadaone choyipa chilichonse mwa iwo, koma chifukwa choti adakhulupirira Allah mwini mphamvu zonse ndiponso mwini kuyamikiridwa. Alladhi lahu mulku as-samawati wal ard. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Yemwe ufumu wa kumwamba ndi pansi ndi wake, ndipo Mulungu ndi mboni pa chilichonse. Innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum 'adhabu jahannam wa lahum 'adhabul hariq. Ndithu amene ayesa mayeso okhulupirira achimuna ndi achikazi pambuyo pake osalapa azalandira chilango cha jahena ndiponso chilango cha moto opsereza. Innal ladhina amanu wa 'amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Ndithudi amene akhulupirira ndi kuchita ntchito zabwino azakhala ndi minda momwe misinje ikuyenda pansi pake. Dhalikal fawzul kabir. Kumeneko ndiko kupambana kwakukulu. Inna batsha rabbika lashadid. Ndithu kulanga kwa Mbuye wako ndi kwa ukali kwambiri. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Iye ndi amene adayambisa zolengedwa ndiponso ndi yemwe azazibweze pambuyo poononga. Wa huwa al-ghafurul wadud. Iye ndi okhululuka ndiponso okonda kwambiri. Dhul arshil majid. Mwini mpando wa chifumu olemekezeka. Fa'alun lima yurid. Wochita zimene wafuna. Hal ataka hadithul junud. Kodi yakufika nkhani ya magulu ankhondo. Fir'auna wa Thamud. Farao ndi Samudu. Balil ladhina kafaru fi takdhib. Koma amene sadakhulupirire ali mkati mosusa basi. Wallahu min waraihim muhit. Koma Mulungu awazinga mbali zonse. Bal huwa Qur'anun majid. Koma iyi ndi Qur'ani yolemekezeka. Fi lawhin mahfuz.
yomwe idachokera mu ubawo, chisileti chachikulu chotetesedwa ndi manja aliwonse osintha kanthu kapena kuwonjezera.